An iyo taramdan, An Masa, live ha Facebook page ngan YouTube channel han An Masa. Ikakaupod niyo kada Biyernes ngan Domingo nga adlaw, tikang alas 10 tubtob alas 11 han aga. An Masa. An iyo taramdan, An Masa, live ha Facebook page ngan YouTube channel han An Masa. Ikakaupod niyo kada Biyernes ngan Domingo nga adlaw, tikang alas 10 tubtob alas 11 han aga. An Masa. Pag-ampo kita. Nga amon hinihigugma, ginpapangaro namon an imo paggiya yana nga adlaw. Ini nga taramdanan, tagan mo kami hin dugang nga kusog para maipatuman an amon mga buruhaton, ngan gamiton an amon talento para makabulig han amon igkasitawo. Dios nga makagarahom, magin dalan an taramdanan para magkaada hin dugang nga kahibaroan an ngatanan nga magkirita. Tagan mo kami, O Dios, hin abri nga panhunahuna ngan kasingkasing para han hingyap han pagkaurusa. O Dios nga amon Ginoo, iginaampo namon ini ngatanan ha ngaran ni Jesus. Amen. Dito sa buhay na pansamantala, ang ating buhay sinsela ng bula. Sana'y matagpuan, sana'y masumpungan, at marating mo ang dako mong tanglaw. Alalahanin ang mga abang, tuladin natin laman at kaluluwa. Kung nagugutom, ganun din ang iba. Kaya isapuso, ikaw ay sila. Dito ako may kapayapaan. Dito ang buhay ko'y may katuturan. Dito sa piling ng aking bayan, kapwa'y paglilingkuran. Dito sa buhay ng mga mortal, paninindigan, yaman at dangal, at ang mahalaga'y tayo'y mapalagay, laging mapagbigay at mapagmahal. Alalahanin balang araw, ang mga mithiin ay matatanaw. Di ka nag-iisa sa pamamanglaw. Tayo ay sila, ako ay ikaw. Dito ako may kapayapaan. Dito ang buhay ko'y may katuturan. Dito sa piling ng aking bayan, kapwa'y paglilingkuran. Dito sa bingit ng kasaysayan, dito ako An iyo taramdan, An Masa, live ha Facebook page ngan YouTube channel han An Masa. Ikakaupod niyo kada Biyernes ngan Domingo nga adlaw, tikang alas 10 tubtob alas 11 han aga. An Masa. Maupay nga adlaw han ngatanan nga nagkikita ha Facebook page ngan YouTube channel live han An Masa. Ug maupay nga adlaw Sinirangan Visayas. Ini hi Kasagabay Dars. Ngan ako liwat hi Kasagabay Paul. Siya han aton nga arangkada ha pagbabalita ngan paghisgot hin pira nga isyu yana nga tuig 2025. Updi niyo kami sakob hin usa ka oras ha paghisgot han sumat, kamutangan, panindugan ngan hingyap han masa. Hini nga taramdan, An Masa. Mga laray ulohan, mga balita lokal. Magnitude 5.9 nga linog umigo ha San Francisco, Southern Leyte. Mga unit han 8th Infantry Division ginpasidunggan. Paglansar han Advocates for Clean Elections naging manilampuson. Balita nasyonal, gobyerno han Pilipinas naglansar hin comics nga libro kabahin han West Philippine Sea. China, gin-akusaran han Philippine Coast Guard hin panaharas ha Sandy Case. Typhoon missile launchers ginbalhin. Nadakop nga espiya han China, maiha na nga ginsusubaybayan han AFP. Balita internasyonal, Donald Trump nanumpa na komo ika-47 nga presidente han United States of America. Ha katukiban han aton mga balita yana nga Domingo nga adlaw. Magnitude 5.9 nga linog umigo ha San Francisco, Southern Leyte. Dida han Enero 23, Huwebes nga adlaw, banda alas 7 han aga, ginbay-og an San Francisco, Southern Leyte hin linog nga may-ada kakusgon nga magnitude 5.9. Resulta han nasabi nga linog, an karuba hin masobra 350 ka balay ha probinsya han Southern Leyte. Inabat gihapon an linog ha mga bungto han Palo, Tolosa, Ormoc, ngan Carigara nga may-ada kakusgon nga magnitude 3, sumala han PHIVOLCS DOST. Mga unit han 8th Infantry Division ginpasidunggan. Ha usa nga command conference han BISCOM, Camp Lapu-Lapu, Cebu City, dida han Enero 22, ginpasidunggan an mga unit ilarom han 8th Infantry Division, an 801st Brigade ngan 42nd Infantry Battalion ginpasidunggan tungod han pakabungkag hini nga unit han New People's Army or NPA nga Elcon Platoon. Samtang an 802nd Infantry Brigade han mabungkag naman nira an Sub-Regional Guerrilla Unit Bugsok, SRC Sesame Apoy Platoon ngan Platoon 2 han Island Committee 47 Lebox. An 63rd Infantry Battalion nakarawat liwat hin pasidungog han ira mabungkag an SRGU Bugsok, SRC Sesame ABRPC, samtang an 78th Infantry Battalion han mabungkag hini an Apoy Platoon, SRC Sesame ABRPC, ngan 93rd Infantry Battalion ha mabungkag hini an Platoon 2 Island Committee han 47 Lebox. Gin-aghat ni Major General Adonis Oriel Orio an mga tropa han kasundalohan nga magpadayon ngan magmintinar han ira pakigbisog ha mga nasasalin nga terorista nga grupo. Paglansar han Advocates for Clean Elections naging manilampuson. Naging manilampuson an gindumara nga launching han Advocates for Clean Election o ACE dida han nakalabay nga Enero 21, 2025 ha Hotel de Fides, Tacloban City. Tinambungan ini hin magkaduridalain nga sektor, labi na an tikang ha simbahan ngan media. Natudlo komo chairman hi Reverend Nathaniel Anas. Nagtapos an nasabi nga aktibidad pinaagi hin pagpirma ha usa nga manifesto nga mag-uundong han usa nga malimpyo ngan tangkod nga eleksyon. Ha balita nasyonal, gobyerno han Pilipinas naglansar hin comics nga libro kabahin han West Philippine Sea. Gobyerno han Pilipinas naglansar hin comics nga libro dida han nakalabay nga Biyernes kaupod an National Task Force West Philippine Sea. Kaupod an Philippine Coast Guard naglansar hin usa nga comics nga libro nga an titulo Ang Mga Kwento ni Teacher Jun, nga kon diin panuyo hini nga igsumat ha mga Pilipino an kasaysayan han pangkadagatan nga legasiya. Siring pa ni Philippine Coast Guard Chief Admiral Ronnie Gavan nga ini nga libro testamento kon tipunan-o an istorya matransporma para maipasabot, magin inspirasyon ngan magin dalan para magpakiana ngan tagan gahom, labi na an mga kabatan-onan nga protektaran kon ano an para han aton nasod. China gin-akusaran han Philippine Coast Guard hin panhaharas ha San Nicolas. Ginharas han China pinaagi han pagmaniobra han China Coast Guard 4106, 5103, ngan 4204 kontra ha BRP Datu Pagbuaya ngan BRP Datu Bankaw. Ha ginbubuhat hini nga pansiyensya nga survey han kadagatan han San Nicolas. Waray pa makontento an China Coast Guard, naglipdoy ini hin upat nga gudti nga baluto para iharas an RHIVs han BFAR nga nagsasakay han mga personnel hini ngadto ha San Nicolas, ngan usa nga panmilitar nga helicopter nga naglilinibot-libot ha mga personnel han BFAR. Tungod hini nga ginbuhat han China Coast Guard, gin-undang han BFAR an ira survey para diri mabutang ha kadelikadohan an kinabuhi han ira mga personnel. Typhoon missile launchers ginbalhin. Mismo an US military, kaupod an Armed Forces of the Philippines, an nagbalhin han Typhoon missile launchers tikang ha pasilidad ha Laoag tikadto ha usa nga lokasyon ha Luzon. An pagbalhin han nasabi nga missile magdedeterminar nga kon diin ngan gaano kadagmit an bateriya tikadto han iya bag-o nga pagbubutangan. Siring ni Commander Matthew Comer han INFOPACOM nga an pagbalhin han missile diri indikasyon nga an mga bateriya hini permanente ha Pilipinas. An nasabi nga missile may-ada kapasidad nga abuton an nasod han China ngan Russia. Nadakop nga espiya han China, maiha na ginsusubaybayan han AFP. Maiha na ginsusubaybayan han Armed Forces of the Philippines an usa nga Chinese national nga ginkukuno-kuno nga espiya han China. Nadakop hi Ding Yaoqing, 39 anyos an pangidaron, ngan duha nga Pilipino nga kuno driver han suspek dida han Enero 17 ha Makati City. Ini nga tulo gintutuohan nga nagamit hin mga ekipahe para kumuha hin mga datos ngan mag-scan hin mapa ha durudilain nga lokasyon ha Luzon. Siring ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Padilla, maiha na ini nga Chinese ha Pilipinas ngan kasal ha usa nga Pinay. Masobra 10 anyos na an pag-ukoy hini dinhi, nga posible may-ada na mga dokumento ha Pilipinas. Balita internasyonal. Donald Trump nanumpa na komo ika-47 nga presidente han United States of America. Nanumpa hi Donald Trump komo ika-47 nga presidente han United States of America ha atubangan ni Chief Justice John Roberts dida han Lunes, Enero 20, ha Capitol One Arena. Mahikit-an an iya panunumpa, waray hini igbutang an iya mga president, iya wala kamot ha Biblia nga nagin tradisyon han hin-o man nga nanunumpa nga presidente han US. Sumala ha report, waray legal nga basihan an pagbutang han presidente han iya kamot ha Biblia. Dugang pa, kahuman han iya panunumpa, diretso nga ginpirmahan hini an napulo nga executive orders, usa na dinhi an paghatag hin pardon han mga nag-riot dida han Enero 6, ngan diri pagkonsidera nga US citizen an mga gin-anak ha US kon an iya kag-anak mga illegal nga migrante. President Donald Trump bumuliw ha Paris Climate nga kasarabutan. Ginpirmahan ni President Donald Trump in usa nga executive order kasumpay ha pagbuliw han US ha Paris Climate nga kasarabutan. Tungod nga an nasabi nga kasarabutan diri nagtatagad han tuluohan han US ngan an buhis nga ginbabayad ha katawhan Amerikano nahingangadto ha mga nasod nga diri kwalipikado ngan diri kaangayan tagan hin pinansyal nga ayuda. Mahinunumduman nga an nasabi nga kasarabutan panuyo nga limitahan an global warming ngadto ha 2.7 degree Fahrenheit o 1.5 degree Celsius. An anay administrasyon Joe Biden plano nga utdon an greenhouse gas emission hin masobra 60% tubtob tuig 2035. An iyo taramdan, An Masa, live ha Facebook page ngan YouTube channel han An Masa. Ikakaupod niyo kada Biyernes ngan Domingo nga adlaw, tikang alas 10 tubtob alas 11 han aga. An Masa. Otro ha sunod nga Domingo, ha amo la gihapon nga oras, alas 10 tubtob alas 11 han aga, updi niyo kami ha paghisgot han mga hingyap, sumat, kamutangan ngan panindugan han masa. Ini Kasagabay Dars. Ini naman hi Kasagabay Paul, nagbibilin ha iyo hin usa nga darahunon. An uhay han humay, samtang nahihinog, ini in nayukbo. Ini nga taramdan samtang nagtitikay ha padayon nga mayukbo ha pagserbisyo ha iyo. Damo nga salamat ngan maupay nga aga, Sinirangan Visayas. An iyo taramdan, An Masa, live ha Facebook page ngan YouTube channel han An Masa. Ikakaupod niyo kada Biyernes ngan Domingo nga adlaw, tikang alas 10 tubtob alas 11 han aga. An Masa. Didto sa buhay na pansamantala, ang ating buhay sinsela ng bula. Sana'y matagpuan, sana'y masumpungan, at marating mo ang dako mong tanglaw. Alalahanin ang mga abang, tulad din natin laman at kaluluwa. Kung nagugutom, ganun din ang iba. Kaya isapuso, ikaw ay sila. Dito ako may kapayapaan. Dito ang buhay ko'y may katuturan. Dito sa piling ng aking bayan, kapwa'y paglilingkuran. Dito sa buhay ng mga mortal, paninindigan, yaman at dangal, at ang mahalaga'y tayo'y mapalagay, laging mapagbigay at mapagmahal. Alalahanin balang araw, ang mga mithiin ay matatanaw. Di ka nag-iisa sa pamamanglaw. Tayo ay sila, ako ay ikaw. Dito ako may kapayapaan. Dito ang buhay ko'y may katuturan. Sining ng aking bayan, kapwa'y paglilingkuran. Dito sa bingit ng kasaysayan,